District Fishery Asai Kamalong Tangka ke Panglim CBI Patarlip Nangji pu People's Party ke hang. Jaipong Hawar long Karbia Ron Barem ke Pangdang Jiapan Jaipong Area Committee ke Seng. Jengka long ke Doru Samsung Sing 80 Memorial Park ke Pangcherasai ke Teng. Cardom Mid Express abierta ke Thanbang Nili Vilerbon Kropi Nonar Jekta bier tang ton pen District Fishery Asai Kamalong Tangka Cupang Lima Putak CBI pen Patarlip Nangji pusi People's Party atum pen ke hang pado Kam ke claim pamimi pin pensika kuti pharok ke thomra lak ner kebra suri trok kebra plia tangka ke panglim puta People's Party atum pacetak alolong akoi pidam Karbi Anglong Autonomous Council pen District Fishery Asai Kamapan Sika Kuti Pharok ke thomrat lak ner kebra suri trok kebra plia tangka lang teng mate fishery kapaching thorjia phan dihin pilo fishery sai campaign kan claim adim People's Party RTI aro pental along langdam charilo bonta difu fishery sai kamalong lak ingara photan ka pen dong mate drainage kasilam chidon dipin pusi pachata lolong pachatak pon contractor Bronson intc la so kam ke claim Atangka la pen account chiton tipin lo la si fishery asai kam phan Karbi Anglong Autonomous Council pen CBI Patarlip Nangji pusi People's Party pen ke hang pado Preni phain koraner kep ada por phainer kep a por pen Jaipong Hawar long Karbi Aron Barim kapang dang jia phan Jaipong Area Committee ke senga mai pado Labang so mai kuru sar soren be pen ke chari pon amai long Kuru sar hanto be la pen kuru pi jangmi rong pi pia tumta chetong dun la pen Jaipong Hawar pen kadu kawi rong chogarba tumta chetong dun si Karbia thorom barim Jaipong Area Committee ke sengalong RDP dun mailong kuru sar tumben lamthi ki Jaipong ke hemtun kangthir ki kim kerang kangthira sai le deng sitame hakopen Karbia ron ateng pen hemrit angtar Karki kaphe jola pen pusar pisara thorom angthon pathir thip nangji pusi mailong jumisen pen lamthi Jaipon Committee along kadok we bang phokebra ke thoma bang phu bang phiang bong pen mai phu suren be dun mai phu sim hanse chun bang ron sim tokpi rap chun bang sarthe hanse alang litum bang pria bang phu aphan ar puing wai pon lo an parta kurusar atum pen lam theke pachuni pon thuke alang lituma kurusar barim sar long sing rong phar pen than parya kurusar phukon rong pi district committee mai phu soren be la pen chun bang long bi rong pharatum ke chari pen Karbia thorom barim krungching saya mai pi ningkan plian bipon tanglo pusi pachuni pon kedam tang preni phain kora pho arni kat news channel along ru Samsung Sing Ingti Memorial Park ke pangthar sai ke deng dia jok ingnam pamandet puki paklang pen preni phain kora ner kep arni jengkha bazar committee atum pen ke pangthar sai ke deng Karbi Anglong Autonomous Council pen penangan Karbi Anglong arlo ru Samsung Sing Ingti akumlin sompon lo la pen kyong dung adimalong Memorial Park setame padopon lo setame park along ke pangthar edlapuson abang ke theglong le Lason told si Harman constituency arlo jengka ahitiara along kedo ru Samsung Sing Ingti Memorial Park nampi pamandet puabirta kedam tang pre ni phaing koira pho arni kat news channel along paklangpon labang so abirta kat news channel along paklangpon aphijong jengka bazar committee amai phu joyram timung lapeng kongchun bang Gotham Kramsa tumpen chapatir pi ponsi pre ni phaing kora nerkep arni kapang thira sai mesen pen pachun ponlo Laso ajok rata tumpenta jengkha bazar committee atuma phan kachoro alam the pajir pon pusi birta nangle pherangke birening hipena birta kat news kheroni nonmalam sopor phan dihin pharman birta moin tan paneksina Turkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flux, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items.
Malin Showroom. All kind of Karbi traditional and handloom handicrafts and ornaments are available here, along with gents, ladies and kids garments are also available here. Malin Showroom, MG Road, Main Market, opposite TOP. For more details, contact 9435433011. Ganj, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecuason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihenamo piputhot bir talong wangthulo. Karbi Students Association HDP branch atum chipatir pipen HDP area inter-school quiz competition kepadopon. Pre Niphai Coroner Cap Arnyada Porpai Cresia Porpen HDP High School Hemalong inter-school quiz competition kepamanpon. Labang Swajai Megalong KSC HDP branch Maipu Chinchong Sing Narpen Kachipahem Pupon along Alohia Manpen Ratsai Klembang Chunasing Teron Harsing Tiso Rupsing Kathar Lapen Sorbicho Arong Maipu Anan Kilingatum Chetongdun. Dilai patua klamalong kipatu bom surihini rakret troksen ingkana parman keching siang rengkanya timung chikimo Women Football Championship Preni Pine Corner Cap Arni Okehai Ketok FC Lapen Rongjangpong FC yang bong semifinal apan kachipati padopon. Okehai Ketok FC atum Rongjangpong FC apan bol pumpli thapsi final along chepaledun. Rongjangpong FC atum Okehai Ketok FC apan phaive a bol PC paremlo. Pre Niphai Corner Cap Arni Okehai Ketok Lapen Medical 11th FC ang bongsi. Angdung giti mate final kachapate doji. Mid Express abir tabang kilapan si Kangton Poniglo, lain pemcekat news channel Dometakme Kurwang 2.